Pasado alas 4:20 ning hapon kasudma, kan kusang suminuko sa istasyon kang kapulisan ang sarong 44 anyos na lalaki na naatubang sa 28 kaso ning qualified theft. Ang suspect binisto bilang si alias Joe, residente kang Purok 5 Barangay Tulay na Lupa, Labo, Camarines Norte, asi nagtatrabaho bilang dealer sa sarong motorcycle parts. Sigun kay Police Major Herculano Mago, officer in charge kang Labo Municipal Police Station, si alias Joe ang nakatoka na magresibik ang bayad kan mga customer. Alagad day nakaabot sa manamiento. Rason nga ninisangatan inining kaso. Tracing paper eh. So, sa dami ng mga mga binabayad, hindi niya properly na i-turn over sa management. So, doon nagsimula po yung kaso. Dugang panimago, nagkaigwana ning pag-uulay ang mag-inibong na lado. Alagad ulit taigwang warrant of arrest ang suspect. Kinakaipuan manggiraray ining makulong. Ang warrant of arrest order na pig-issue kang Pebrero 2 ngunya na taon ni Honorable Cornelio Roll kang Regional Trial Court kang Dait, Camarines Norte. Meron na silang kasunduan na amicable settlement na. Pero yung kaso, nandun pa rin. Kaya mangyayari nito kasamang May, haharap pa siya sa husgado, mag-hearing pa ito para talagang mapawalan sala siya sa kaso na kinakaharap niya. Sa presente, nasa kustudiya na kang Labo Municipal Police Station ang suspect. Pigkakarkulong poko mas o menos 720,000 pesos ang kinakaipuan na bayadan kan suspect sa dati niyang pigtatrabahuan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.